paduahon tondongsi. Molo tung so disabesabei raja i pe hami hulahula nami, nunga tangkas dirajumi diri dohot tondi nami. Sampulu parmeme na hupangido hami i, i ma meme ni raja ni hulahula nami di bagasan sadari on tu hami saluhutna. Asa martumpur angka na uli, martampur angka na denggan sian hami saluhutna. Raja ni pamoruon nasida, lumobi ma di angka ianakhon nami tu angka na uli. Di las ni roha i, parduan pargonsi, nunga tung las roha nami saluhutna. Ala sahat ma na uli, sahat ma na denggan jaloon nami tu joloan ni ari. Tangkas ma baen damang gondang hasahatan, laos padomu muara ma tu sitiotio dohot sitinangonan, baen damang. Di pesta bolon na pinatuparmuna, di pesta bolon bona taon na pinatuparmuna, di las ni rohamuna, songon i do nang las ni rohanami. Alani i raja nami raja bolon, naeng mangido tortor ma hami mangido gondang tu hamu tulang na lungun. Dipasahat hami ma partingkian tu hamuna amangboru. Amang pargual pargonsi, parindahan na susun, parlompang na tabo, na nialap ma dohot pinaulak botari, nang so hudok nunga diboto ho. Marmula do hamoraon, marmula hagabeon, marmula nang hasangapon na marharoroan sian Amanta na martua Debata marhite Jesus Kristus. Alai manortor ma hami pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sairena, so disihon boru Sihotang. Didok natuatua, asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Mula ni ruma ijuk, padopado ruma gorga. Pinta-pinta nami, pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, sai tubu ma di hami anak na marpusuk dohot boru na marroha marroha. Alani i amang panggual pargonsi, naeng manortor ma hami Simanjuntak Sitolu Sairena rap dohot boru nami Sirait na mora tobi, baen damang ma gondang mula-mula, laos padomu damang tu gondang somba. Mauliate ma amang panggual pargonsi. Naeng mangaliat ma hami anggiat pangidoan nami tu Amanta Debata, liat ma parhorasan, liat panggabean tu hami saluhut pinompar ni Simanjuntak Sitolu Sairena. Didok natuatua, niahot tano liat, binahen gabe pinggan pasu. Naeng mangaliat ma hami antong, laos sude ma hita taruli pasupanta. Baen damang ma gondang liat-liat. Jadi, saudara tulang na burju. Amangboru. Nunga tung lias hami na marempas mangalean. Di ujung-ujungna nangkin tulang, adingka adong sipasahatonmuna tu hami, amangborumuna Simanjuntak Sitolu Sarina. Mauliate ma di hamu amangborunami dohot namborunami. Tung gok las ni roha dipasahat hamu tu hami antong amangboru. Marbunga-bunga jari-jari tangannami dibahen hamu. Amangboru Raja Simanjuntak. Naeng ro ma hami. Antong hamu saluhutna pomparan ni namborunami. Naeng manabi-nabi saluhutna pamoruon. Boru na matua Simanjuntak Daina. Di tingki on, mangido partingkian hami asa dipasahat hami ma jo sipasahatonnami pargonsinami marhite pangidoannami. Gabe, tulang. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Nunga tung gok las ni roha dipasahat namborunta, amangborunta tu hita. Di tingki on, naeng ro ma hita mandapothon amangborunta dohot namborunta manabi-nabi. Anggiat tutu marhite di tangiangta tu Tuhanta pardenggan basa i, lam martamba-tamba ma antong angka sinadongan, angka na uli pansamotan di saluhutna pomparan ni namborunta nang amangborunta. Alani i, songon teknisna annon, mangkawin hita di partingkian naung dapot personilna annon manguhut sipasahatonna. Sabola hambirangta, sabola hambirangta. Dapot hamu na amangborunta, namborunta, sabola hambirang. Asa boi diulosi tulangta, tulangmu. Hita na mardongan tubu, asa diganti, asa diganti. Mauliate ma dipasahat rohanami di anakhonmuna Simanjuntak Sitolu Sada Ina, di naung diulosi hamu hami marhite ulos herbang. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas sian hami anakhonmuna Simanjuntak Sitolu Sada Ina tu hamu tulangnami Sigodang Ulu Sihotang, rap dohot borunami, boru Sirait Namora Jolo. Asa husimpuli hami di ulaonnami, rajanami. Gabe ma, boru, gabe. Di hamu pargonsinami, mauliate ma. Didok natuatua, tinahu mual tio binahen tu pamuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu damang tu gondang pasahat. Hahanami Raja Simbolon. Asa tabaen tabuka ulaonta, ise ma hita na mamulai di pangkataionta. Dos ma rohanta, antong mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Tarlumobi ma di hamuna raja ni amangborunami, Sigodang Ulu Sihotang. Di naung sahat gokhon dohot joujoumuna tu hami hulahulamuna manang mata ni ari binsarmu, Raja Tamba dohot Raja Simbolon. Hupangkilalahon hami do di saluhut las ni roha nang di denggan ni basamuna di na patupahon ulaonta di apala tingki on. Alai pinta nami ma antong tu Amanta na martua Debata. Asi ma roha ni Tuhanta. Sai lam marpungaran ma punguanta Sihotang, Sigodang Ulu di Jabodetabek nang di Indonesia. Amin. Songon i nunga hata huhuasi na boi tarpasahat nami sian hami hulahulamuna Raja Tamba dohot Raja Simbolon. Alani i amang pande nami na malo. Ala marmula do na denggan, marmula do na uli. Baen damang ma jolo gondang mulamula i, laos padomu damang ma tu gondang somba. Gabe, Tulang. Di sangap hami di pogu ni alamanmuna, raja ni amangboru, huboan hami do parbue ni holong nami. I ma ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop nami. Alani i, raja ni amangboru, aturhon hamuna ma songon dia ma hasahatanna, partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma tulang, raja nami, raja bolon. Gabe, amangboru. Sada do hamu tulang nami, mata ni ari binsar di hami, tamba dohot simbolong. Marbahen asi hami di tulang i. Gabe, amangboru. Sahali manjalo do hami saluhutna, tulang. Sian hamuna hulahula nami, tulang nami tamba dohot simbolong. Mauliate ma, raja ni amangboru. Sada do haroro nami hulahulamuna, Raja Tamba dohot Raja Simbolon. Alani i sahali manjalo ma hamu, raja ni amangboru. Tulang, raja nami, raja bolon. Gabe, amangboru. Nunga mangarade be hami anakkonmuna di adopanmuna. Ris do hami sada-sada pasahatonmuna, i ma parbue tangiang di bagasan ulos. Mauliate. Nunga mangarade be hami tulang, raja nami. Jadi nang hita na marhahamaranggi, nang marhahamaranggi hita, tapamaju ma satangka tu jolo, asa diboto amangborunta ise na hasahatanna. Santabi, amangboru, dipageser tu son, nang pala. Gabe, gabe, gabe. Hurang dope. Jadi, nga marpasangan be kan? On ma hami, tulang. Jadi songon i ma di hamuna hahanami Raja i Simbolon. Boha? Hatanta, hata ni ulos, hupasahat hami ma tu hamu. Molo sian pangidoan dohot elek-elek, tangkas do songon joujou ni amangborunta Sihotang Sigodang Ulu. Parjolo ma Raja Tamba mandok hatana, hata ni ulos. Baru pe annon hami marga Simbolon, ala boru Simbolon do na paduahon, na mamopar Sihotang Sigodang Ulu. Dung simpul annon, amang, pasahat ma tu hami. Ndang ma jo mandok hata. Mauliate ma da. Jadi songon i ma di hamuna Jadi songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe, tulang. Sigodang Ulu Sihotang. Dison nunga marnatampak hami, mata ni ari binsarmuna Raja Tamba. Alani i naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami. I ma ulos na ganjang, ulos na hapal, jala sitorop rambu. Tangiang pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, ganjang ma umurmu, las ma dagingmuna, torop ma pinompar di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami Sigodang Ulu Sihotang. Raja ni amangboru, molo tung songon i nang pe na jempek na boi hupasahat hami sian hami mata ni ari binsarmuna Raja Tamba, di na laho mangulahon ulaonta di apala tingki on, las ma rohamuna. Jadi songon i nang ma hata sian hami Raja Tamba, partingkian hupasahat hami ma tu hamuna Raja Simbolon. Mauliate ma di hamu Raja Tamba na pasahat partingkian on tu hami. Songon i ma di hamu amangboru nami. Tangkas do digokkon dohot di joujoumu mata ni ari binsar marga Tamba dohot marga Simbolon. Hubereng hami do di dos ni rohamuna dohot di sari ni tahimu di na mambaen bona taon partamiangan. Molo di tongatonga ni marga i dohot hulahula, ndang hea be tabereng. Alai pos do rohanami di hamu Sihotang Sigodang Ulu. Dialap hamu do pasupasu sian hulahula muna Raja Tambar dohot marga Simbolon. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, martangtang ma baringin, marurat ma jabijabi, tubu ma di hamu anak jungjunan, boru sibulangbulangna. Emma tutu. Amangboru na burju, didok natuatua, adong hadungka do togutogu ni lombu, adong hatiti togutogu ni horbo. Nang na saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami, paihut ihut pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Asa lomak silinjuang, lomak so tinaboan, hudia hamu saluhutna amangboru nami mangalangka, dapot parsaulian, dapot ma tong. Emma tutu. Asa sahat ma solu tu tinogu tu bontean, hupasahat hami ma ulos herbang on. Lobi ni tangiang nami mambahen tangiang tu Amanta Debata. Herbang ma tangan ni Amanta Debata mamasumasu hamu, pomparan ni ompunta si Hotang Sigodang Ulu. Emma, parmusik, parmusik na partusi. Jadi. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Di naung sahat parbue ni holong nami tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, Sigodang Ulu Sihotang. Sai dipasupasu Amanta Debata ma hamuna saluhutna, se-Jabodetabek nang se-Indonesia, pomparan ni raja ni amangboru nami, Sigodang Ulu Sihotang. Alani raja ni amangboru, ala so ris do sude hamuna mandapot ulos sian hami. Naeng sabesabean nami ma nian hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, sigodang ulu sihota. Ya, betul. Alani, boha, amangboru? On nama perwakilan sian hamuna saluhutna. Ma, tulang. Perwakilan ma ate. Mauliate ma. Amang pande nami. Gabe, tulang, gabe, gabe, ompung. Titir do marmeme anak, titir do hami marmeme boru. Gabe, ompung. Asa husebesebi hami raja ni amangboru nami, sigodang ulu sihotang, baen damang ma sampur marmeme. songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Molo pe tung holan perwakilan hamuna na boi husabe-sabe hami saluhutna, las ma roha ni tondi, las ma nang rohamuna. Songon i ma raja ni amangboru, tung dia adong na laho sipasahatonmuna manang sidohononmuna tu hami, mata ni ari binsarmuna Raja Tamba dohot Raja Simbolon, partingkian on pasahat hami ma tu hamu, mauliate ma. Mauliate ma tulang raja nami Raja Bolon. Gabe raja ni amangboru. Tulang Tamba dohot tulang Simbolon, bona ni ari binsar tu hami. Mauliate dohonon nami di haroro ni tulang nami, apala di bagasan tingki on. Di na marpungu gabe, marpungu horas hita di topo pangantaran na bidang on. Diboan hamu do parbue holongmuna. Taruli hami di angka pasupasu poda na uli. Tarlumobi ma i taruli hami di parbue ni tangiang na pinasahatmuna marhite ulos na ganjang, ulos na bidang, ulos sitorop hata. Marhite tangiang ni tulang nami, ganjang ma tutu barita horas, ganjang ma barita gabe hujalo hami marhite tangiang ni tulang nami. Tulang raja nami Raja Bolon. Gabe amangboru. Paltik bulung siala, lomak bulung ni ompuompu. Manumpak ma antong sahala ni amanta raja, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasu. Tulang raja nami Raja Bolon, di naung taruli hami di angka pasupasu marhite tangiangmuna, ihut tusi. Ala tanda do hami anakkonmuna na diparorot patik sian parpatihan, na diparorot adat sian paradatan, na diparorot uhum sian paruhuman. Marhite uhum ni adat i, naeng ro hami laho mandapothon hamu, laho manomba hamu. Asa anggiat marhite somba na uli, somba na denggan na boi hudapothon mandapothon hamuna, taruli ma hami di angka pasupasu hagabeon, hamoraon nang hasangapon. Di siala ni i tulang raja nami, naeng ro hami laho mandapothon hamu, laho manomba hamu. Molo pe tong songon dia annon somba nami maradophon raja i, uli ma roha ni raja i. Mauliate ma raja nami. Di hamu pargonsi nami. Gabe amang, gabe. Naeng borhat hami laho mandapothon tulang nami, Raja Tamba, Raja Simbolon, bona ni ari binsar di hami. Di siala ni i, baen damang ma jolo gondang somba, somba martulang, somba nang marhulahula. Asa anggiat marhite somba i dapot di hami sangap, dapot nang panggabean. Baen damang ma gondang somba maradophon tulang Raja Tamba dohot tulang Raja Simbolon. Jadi, pardalanta, sabun-sabun, sesiapon. Sesiapon ma hita, baru besar. I ma songon parbue na niula ni tangan. Martangiang ma hamu tulang raja nami raja bolon. Asa anggiat di pudian ni ulaon punataon on, di na mangalangka hami tu joloan, dapot ma tong di hami ari na tiur dohot jampalan. Martambuk jabijabi, margulung-gulung simarlasuna. Molo pe tung songon na boi husombahon nami, somba maradophon tulang Raja Tamba dohot Raja Simbolon, sai godang ma pinasuna. Songon i ma na boi hupasahat hami, partingkian na uli on hupasahat hami ma muse tu hamuna tulang nami Raja Tamba, Raja Simbolon. Mauliate hupasahat roha nami tu hamuna raja ni amangboru nami, Sibonang Ulu Sihotang. Di na ro hamuna mandapothon hami, marsomba hamu, las dibaen hamuna do tangiang nami. Tangiang pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, sai lam tarpasupasu ma hamuna saluhutna, raja ni amangboru nami Sibonang Ulu Sihotang. Raja ni amangboru, molo pe tung dison hita marsijalangan raja ni amangboru, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa napuran tanotano maranggi marsilonggongan. Molo pe tung badanta on na padaodao, alai anggo tondinta i hot ma marsilonggongan. Mangerbang bungabunga mandompakhon mata ni ari. Selamat tinggal ma di hamuna raja ni amangboru nami, Sibonang Ulu Sihotang, di na manguduti ulaonta ulaon parataon. Selamat jalan ma di hami. Songon i ma andorang so sipuli hami gondang nami, asa hupasahat hami ma jolo partingkian tu haha nami Raja Simbolon. Mauliate di Raja Tamba na mangalehon partingkian on tu hami Raja Simbolon. Songon i ma di hamu amangboru nami saluhutna. Huhilala hami do di las ni rohamuna i dohot di las ni roha nami. Tangkas do hubereng hami amangboru na burju. Dibaen hamu do marbungabunga tangan nami. Mauliate ma di Jahowa, ditambai ma angka sinadongan di hamuna. Yang dalan di parsikolaan, ditambai bisuk. Yang na markarejoan, ditambai angka pangkat di hamuna. Asa dohonon ma songon na natuatua na mandokkon, binanga ni Sihombing hutungkun di tangan muna, husanggar ma pori, hulubang ma satua. Gabe ma tong di tangan muna, sidung pinahan-pinahanmuna. Asa horas ma dalan mangono partigatiga, magodang dalan, ompus songgola. Amangboru na burju, hata ni natuatua mandokkon, parbosi siputang sisapa malualu, parbutua pangalilu, parmata pangalilu. Hata pasu hata gabe na pinasahat nami, pasauthon ma tong Amanta na martua. On pe amang, pinta ma gondang hasahatan di sijolo. Amang pande nami na malo. Asa tinaon ngaho ma mual tio, las pinai ma tu panguhatan. Baen damang ma gondang sitiotio i, las padomu ma tu hasahatan. Boi ma muse mulak di tempat tulang nami, Raja Tamba dohot Raja Simbolon. Sihotang memang selalu di depan. Dia pakai. Dia pakai selalu di depan. Andorang so pasahaton ulos tu protokoler, namanya protokoler mana? Muncul ma hita karinjang, hita isi ende anak tortor. Pinasahat ma partingkian tu trio. Selanjutnya sudah pulang. pertama-tama saya mewakili seluruh keluarga besar Sibuatan mengucapkan terima kasih banyak karena Yamaha sudah berbagi beban bagi kami, memberikan sumbangan sebuah Yamaha, unit Yamaha. Ini katanya teknologi terakhir ya, Mbak Santi ya? Terkini. Hah? Teknologi terbaru ya? Terbaru, terbaru. Hybrid, hybrid. Ayo, siapa yang mau dapat Yamaha? Siapa yang mau dapat Yamaha? Tolong tunjuk tangan. Oke, sabar. Jangan pulang dulu ya. Yamaha teknologi terbaru. Cuma ada satu unit. Cuma ada satu unit, ya. Jadi satu orang aja pemenangnya. Oke. Bos, tapi ada kulkas juga, ada yang lain-lainnya. Iya. Oke, jadi Ibu Santi ya. Sini. Ibu Siti. Kami mengucapkan terima kasih sekali lagi. Tolong sampaikan terima kasih kami kepada pimpinan tertinggi Yamaha Motor Manufacturing Indonesia, karena pimpinan tertinggi itu sohib saya. Sampaikan salam ya. Kami sangat berterima kasih dan semoga Yamaha semakin jaya. Semakin besar. Ya, jadi itu aja yang mungkin kami sampaikan. Semoga ini berkelanjutan tentunya. Amin. Baik, saya kira itu aja. Amang Gusti, baik kamu, Pak. Godang tu sian kami. Ya, tepuk tangan untuk Yamaha sebagai sponsor kita pada pesta 2026. Boleh, bersalaman, bersalaman. Ya, tes. Horas, horas. Iya, foto bersama dulu, foto bersama. Foto sebentar. Kenang-kenangan untuk pesta pada tahun berikutnya. Iya, biar ada barang bukti. Video, Yamaha terdepan. Pada tahun berikutnya, Yamaha janji motor sama helm. Sekarang satu, berarti tahun depan ya dua. Sudah banyak mendoakan lagi. Yamaha semakin di depan gitu ya. Yamaha semakin di depan. Yes. Sukses untuk Yamaha. Terima kasih, terima kasih. Oke, kembali ke tempat, Bapak Ibu. Ya. Shalom. Masih ada yang lapar atau sudah kekenyangan? Baik. Sebetulnya karena sudah rileks kita semuanya, tapi karena sudah janji ada boru mewakili memberi kata sambutan di acara ini, saya pun semampu saya membuat naskah ini menjadi baik untuk kita semua. Bagi orang tua juga baik, bagi orang tua yang masih muda, keluarga yang masih muda, dan yang mau berkarir cemerlang di depan. Mama yang bacakan atau saya? Kata sambutan mewakili boru di acara besar ini, acara besar Sihotang, marhahamaranggi dan Malioboro. syukur, puji dan syukur yang tidak terbatas yang sudah kita naikkan tadi di ibadah. Saya merasa sendiri diberkati oleh khotbah Pak Pendeta kita tadi, Amang Sihotang, dan saya akan nanti sering bergereja di tempatnya karena sangat baik khotbahnya, sangat menyentuh hati kita, dan juga kita diberkati semuanya atas khotbah ini. Terima kasih kepada Tuhan yang luar biasa, Raja mulia, Raja kekal, Tuhan Yesus Kristus yang memberi hidup yang baik dan sejahtera bagi kehidupan sempurna kala waktunya tiba. Na pinarsangapon Ketua Umum Perkumpulan Punguan ini, PPRSSB se-Indonesia dan jajarannya, dan Inang, Ketua Wilayah Jabodetabek dan jajarannya, sude simatuangku, simatuanami, hulahulanami, dohot natuatuanami, hulahula ni hulahulanami, raja i Raja Taba, apakah sudah pulang? Nanti ada yang memberitahu kepada mereka. Saya marga Simbolon, boru ni raja i boru Hotang. Tadi hulahula Simbolon, bona ni ari. Maka saya hormat kepada beliau-beliau. Bukan tubuhku sasintongna. Alai dison jadi tulang, jadi hulahula mereka. Hulahula ni hulahula raja i, Raja Simbolon, Bolon Tua, na bolon i. Itu gelar kami. Marga Simanjuntak juga boru ni hulahulanami. Mungkin sudah pulang. Saya hormat dengan menyebut bere situatua ni hulahulanami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, rap dohot boru Sirait na mora Jobi. Itu tadi penyebutan. Kalau kurang di teks ini, memang tadi itu amang yang melengkapi ini. Saya boru Sihotang, marhaha anggi. Berterima kasih karena diberi kesempatan mewakili di acara besar ini, menyampaikan sambutan singkat, penting dan kiranya bernilai baik. Nenek moyang kita menginginkan kemajuan generasinya. Saya yakin keturunan Raja Sigodang Ulu Sihotang, nomor 1 sampai nomor 8, lengkap di sini sebagai marhaha anggi dan mariboto perlu tolong-menolong demi kemajuan bersama di masa depan, dari generasi ke generasi. Itu diinginkan nenek moyang kita. Hamu amang dohot hamu inang, kebesaran perkumpulan marga kita ini menjadi kebesaran keluarga kita. Pendidikan menurut kami dan investasi merupakan dua hal penting untuk menaikkan taraf hidup manusia. Maka saya mendorong, khususnya generasi muda, agar cermat dan cerdas mendidik dan menyekolahkan anak-anaknya di sekolah terbaik. Sebagai boru, saya bercita-cita dari kebesaran perkumpulan ini pasti tampil orang-orang jenius menjadi pelopor kemajuan Sihotang marhaha anggi dan mariboto. Khusus pendidikan, nyanyian kejayaan orang Batak telah mengadopsi pendidikan tinggi, bahkan pendidikan tertinggi dari hasil kerja keras dan menjadi kekayaan. Laho pasikolahon gellengki. Anakhonki do hamoraon di ahu. Filosofis dan futuristik. Aku ingin anakku berpendidikan sekolah tinggi satimbo-timbona. Karena anakku kekayaanku, kiranya ini tetap dan pasti sebagai DNA Sihotang marhaha maranggi dan mariboto. Tetapi di lapangan terjadi kompetisi. Bukan lagi antar anak-anak dengan teman kelas di Medan atau di Jakarta. Haruskah berkompetisi? Ya, harus. Karena dunia seperti tanpa batas. Maka kita perlu merenung dan bertindak segera agar anak-anak kita menjadi kaya. Kaya ilmu pengetahuan, kaya karya-karya terbaik, dan pasti diikuti kaya harta benda, bahkan sampai kaya raya. Hidup sejahtera, makmur, tetapi dengan sifat menolong. Untuk meraihnya, kita para orang tua, mohon izin, saya mohon izin, dituntut membuka jendela dunia internasional mindset kepada anak cucu meraih pendidikan tertinggi. Hasilnya adalah penggenapan Holy Bible. Have you ever seen a man diligent and skillful? He will stand before the kings, but not a slave. Pernahkah engkau melihat orang-orang yang pintar dan rajin bekerja? Dia akan berdiri di hadapan raja-raja dan bukan budak-budak. Di masa depan, tanpa batas waktu, generasi muda, anak dan cucu kita akan berdiri di hadapan para pembesar, bangsawan, dan raja-raja karena terdidik, terlatih, pintar, dan rajin bekerja. Tantangan revolusi sistem keuangan di hadapan generasi muda. Seorang profesor yang saya kagumi di dunia adalah Profesor Elizabeth Warren. Beliau sekarang senator kawakan kaliber dunia, kandidat presiden Amerika Serikat tahun 2020. Tokoh hukum, bisnis, commerce, dan ekonomi berpengaruh di dunia pada tahun 2023 dengan sebuah pernyataan yang menggegerkan. Ini pernyataannya. The traditional banking system is becoming obsolete. It's slow, expensive, and designed for the few, not for many. Sistem perbankan tradisional sedang menjadi usang, lambat, mahal, dan dirancang hanya untuk segelintir orang, bukan banyak orang. Kalau handphone kita dibilang obsolete, itu sudah zaman jadul artinya. Adakah di antara kita yang dengan tepat memaknai kata the traditional banking system is becoming obsolete? Sistem perbankan kita yang kita kenal selama ini berproses sedang diganti oleh teknologi revolusi keuangan. Begitu luas perkembangan pengetahuan di dunia yang tidak terjangkau, dan kita wajib ada di dalamnya. Misalnya, cryptocurrency atau mata uang kripto seperti Bitcoin, Ethereum, dan ribuan aset digital lainnya adalah bentuk uang baru yang beroperasi berlandaskan teknologi, yaitu blockchain. Tidak ada bank sentral dan pemerintah tunggal tertentu yang memilikinya. Imagine, anggota perkumpulan ini bertugas di Jerman, dapat mengirim uang kepada orang tua yang dikasihinya dengan teknologi Kendagari Sihotang. Huta na uli, huta hatubuanki, disi do pusokki, dalam hitungan menit, tanpa antri dan tanpa formulir bank. Terbukakah hati kita untuk perubahan ini? Hai, mari maju, generasi muda kami. Tertantangkah untuk memahami revolusi transaksi keuangan ini? Apa perbedaannya? Apa kesulitannya? Dan apa solusi yang hebat untuk ini? Jangan tertinggal, apalagi terhilang waktu yang begitu berharga. Guru yang paling berkenan bagi kita para orang tua. Amang dohot hamu inang, bagian mutlak kita para orang tua sebagai dasar yang kuat mendidik anak dengan hikmat dan pengetahuan, harus bergaul karib dengan guru yang paling berkenan yang disebut Holy Bible. I have more insight than all my teachers, for I meditate on the statutes. Aku lebih berakal budi borunta i. Nasihat guru bagi kaum muda. Nasihat guru bagi kaum muda kita yang meraih masa depan cemerlang. Ini untuk anak muda, nasihat bagi orang muda. My son, pay attention to my wisdom. Listen well to my word of insight. Hai anakku, perhatikanlah hikmatku. Arahkanlah telingamu kepada kepandaian yang kuajarkan. Panjang umur, walaupun kita yang hadir di sini secara fisik sebagian mungkin tidak melihat kesuksesan para anggota perkumpulan ini, tetapi gema sambutan ini tinggal tetap seperti mercusuar yang tidak akan pernah padam di hati seluruh anggota perkumpulan ini dan generasinya, yaitu terdidik, terlatih, pintar, dan rajin berbahagia, dan rajin bekerja. Berbahagialah orang yang mendapat kepandaian. Baiklah, di akhir kata, saya menghaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada ketua panitia acara ini dan tim yang telah bekerja keras sehingga terselenggara dengan sangat sukses. Ada pantun saya buat, pantun obat kantong. Kalau kantongnya banyak, senang mendengar ini. Tapi kalau kantongnya tidak banyak, juga senang mendengar ini. Saya baca bahasa Indonesianya aja. Bapak-bapak nanti di rumah boleh baca bahasa Inggrisnya. Pantun obat kantong, menikmati uang dan nilai tukar. Kalau engkau mencapai 17, cakap gitu loh. Ya kan? Kalau engkau mencapai 17, cakap. Ulang dulu, ulang dulu. Kalau engkau mencapai 17, aku sebut engkau sweet seventeen. Artinya? Kalau engkau mencapai 21, cakap. Ulang dulu, ah. Kalau engkau mencapai 21, aku sebut engkau sweeter 21. Cakap. Kalau engkau menikahiku, ini 17 dengan 21 ini, itu pernikahan termanis USD kita, US dollar kita. Haleluya, horas. Mauliate mewakili boru seluruhnya. Boru, angkat tangan dulu, angkat tangan, boru. Oke. Ya. Kata sambutan yang luar biasa panjang. Gak apa-apa ya, pengetahuan. Ya. Habis ini, Baik, Ompu. Jadi, na pinarsangapon, Ketua DPD, Bapak Doktorandus Kamil Sihotang, Boru Purba dan jajarannya, ya. Begitu juga pelindung kita, pelindung bona taon kita, Amang Tua Hendrik Sihotang, SE, MM, Amang Tua Boru Tamba ate, dohot saluhutna jajaranna, tarlumobi ma i di hita saluhutna na pinarsangapan anggota Sihotang boru se-Jabodetabek na marpesta di bagasan tingki on, mauliate di haroromuna. Secara khusus dohononku mauliate tu panitia, tarlumobi ma i ketua panitia kita, Insinyur Anggiat M. Sihotang boru Nahulai. Untuk ketua panitia kita, kita berikan aplaus. Hami sian DPC hanya boleh mengucapkan banyak terima kasih atas terselenggaranya acara pada hari ini. Ya, kami dari DPC merasa puas. Ya, dari tadi semuanya dapat berjalan dengan baik. Ya, jadi semoga, ya, dengan adanya Pesta Bona tahun ini, yang paling utama apa? Kita semakin menjadi teman. Setelah kita menjadi teman, kita menjadi sahabat. Setelah kita menjadi sahabat, kita boleh saling mendukung untuk mengikat persatuan dan kesatuan, kekompakan di Sihotang dohot boruna se-Jabodetabek. Jadi ini awal dari kekompakan kita. Setelah acara ini, kami DPC mengharapkan ke depannya itu akan kita buat kerja sama, asa lam kompak hita tu joloan ni ari i. Nah, jadi sahali nai dohononku mewakili Dewan Pimpinan Cabang na 15 dari Jakarta sampai ke Tangerang. Terima kasih dan selamat berpesta ria pada hari ini. Songon hata ni sintua ma dohononku, andor halumpang togutogu di lombu, andor hatiti togutogu di horbo. Nang saur matua ma hita, Sihotang dohot boruna se-Jabodetabek, patogutogu pahompu, sahat na marnini, sahat tu na marnono. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do sibuat tua, sai luhut ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma nang tu Tigaras. Nunga sahat acara pesta bona taon tabaen di bagasan sadari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Jadi songon i ma hata sian hami DPC, sukses untuk Sihotang. Mauliate. Mauliate untuk Amang. Amang boru, acaranta do. Ate. On nama sambutan terakhir, habis i bersukaria nama hita. Ate. Jadi, na huparsangapi hami, mata ni ari binsar di hami, raja i Raja Tamba, raja i Raja Simbolon. Mauliate ma di raja nami, haroromuna di undangan ni pomparanmuna on ate. Suang songon i ma, alai hubereng na kosong. Sambutan on memang dung mulak be di Borma. Pomparan ni namboru nami so bosihon, Simanjuntak Sitolu Sada Ina, dohot nangkin na mamboan boru nasida, ibeberenta Sirait na mora Jobi. Jadi di hita pomparan ni sibodaboru Sihotang na adong di Jabodetabek dohot sekitarna, di hamu pengurus DPD Jabodetabek, mauliate do dohonon nami sian DPP, ala na diharingkothon hamu patuluhon na balga di pomparan ni ompunta i. On ma rap hita sadari on marlas ni roha. Jadi mauliate ma di hamu. Suang songon i ma da na mangkalojahon sude BPH, DPC, sektor-sektor seluruh Jabodetabek. Dohot sude pomparan ni ompunta Raja Sibolangulu Sihotang na adong di Jabodetabek on, dohot angka boru, bere, ibebere, mauliate ma di hamu sude, ala ria do rohamuna ro mandapothon undangan ni panitia na dibentuk DPD Jabodetabek. Khusus tu panitia ate, huihuthon do persiapanmuna. Mauliate ma di panitia na mangkalojahon, ketua panitia, wakil ketua, dan jajarannya semua. Mulai sian rangkaian acara seminar olahraga bersama sude pomparan di Jabodetabek ate, sahat tu puncak acaranta sadari on. Songon i nama lojamuna mangkalojahon, mauliate ma di hamu. Jadi pesan asa adong isi ni ahu ate. Asa adong isi ni sambutan on. Pesan sian hami DPP, hasadaon songon nangkin na nidok ni pandita i, Psalmen 133 ayat 1 dan 3. Ida ma ulina i jala dengganna i molo rap sahundulan angka na maraparange. Tusi do mabaor angka pasupasu. Jadi denggan ma hita tongtong marsada. Jabodetabek, Sumut, Aceh merupakan barometer untuk pomparan ni si Godang boru Sihotang. Alana di Jabodetabek do na umgodang marga Sihotang dohot boruna dohot di Sumut, Aceh. Jadi na taula on, mudah-mudahan ma on boi gabe sitiruon di sude angka DPD, DPC na adong di seluruh Indonesia. Ate, martangiang ma hita tu Amanta Debata, asa tongtong dipasupasu sude pomparan ni ompunta Raja Sigodang boru Sihotang, damai sejahtera, angka dakdanak na marsikola dipasupasu, angka na markarejo dipasupasu, jala sude parsaoranta di dia pe sude pomparan ni Sigodang boru Sihotang tongtong dipasupasu Debata. Jadi ala bosan tu sude, jempek pe na pinasahat nami hata saotik, pausor-usor hamu ma di bagas rohamuna. Mauliate ma di hita saluhutna di sada ni rohanta. Horas ma, Tuhan ma na mangaramoti hita tongtong. Horas. 2 menit kali 15. Banyak juga ya. Oke, pinasahat ma tu panitia. Nah, syarat atau yang dinilai akan dibacakan oleh ketua tim juri. Kami silakan. Iya, terima kasih buat kita semua dan juga buat adik-adik yang mau lomba ya. Berikut ini kriteria yang akan kita nilai ya. Yang pertama, ketepatan dan kerapian gerakan sesuai dasar tortor. Itu yang pertama ya. Yang kedua, keselarasan dan keragaman gerakan antar anggota. Yang ketiga, penjiwaan atau mimik wajah dan semangat menari. Boleh didengar ya, biar jangan ini ya. Yang keempat, kesesuaian gerakan dengan iringan musik gondang bata. Yang kelima, variasi gerakan dalam tortor. Teknis pelaksanaannya, setiap tim dinilai selama 2 menit. Begitu sampai di depan juri, itu sudah mulai dinilai. Dan untuk nomor berikutnya, ini lanjut. Musik langsung dipasang dan lanjut. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Nomor urut 1 yang dinilai dulu. Bagus ya. Pas 2 menit. Saya terima kasih. Nomor berikutnya. Anggo sian muda dia, lomba-lomba pembae. Iya, goyang. Goyang, goyang. Oke, Pak, horas, Pak, horas. Horas, Amang Inang. Mansai las rohanami ditelepon abangku panitia, ketua nami, abang Silaban, kakak Nangkin. Kami RMB Trio, saya Bernard Banjarnahor. Molo Banjarnahor marbun tu Sihotang, langsung las roha. Horas abang niba, horas namboru niba, horas ito niba, lae dohot sudena. Salam sukacita. Ini Neti Sihotang, martoba jolo hita. Horas abang inang, ito Kusmana boru, apa kabar? 30 tahun kami berkarir RMB, na boi songon dia umur nami, alai opot on dope hami marende. Ya, enggak, itu ceritanya adalah kita yang memaksa. Kita yang memaksa di sini. Dan ini ito saya, pahompu ni boru Bakkara. Horas, angka tulang, sude nantulang. Sukacita, sukacita itu ya. Betul. Jadi, nyanyi lagu dulu kita, satu lagu. Iya, satu lagu itu kita nikmati bersama. Ya, kita menikmati sebuah lagu. Lagu yang luar biasa ciptaan dari Pak Marsibai. Mengingatkan kita sudah itu huta, di Samosir. Di Samosir. Enak, luar biasa, keluarga ini. Sampai jam segini kita masih, aduh, bukan karena bahagia, tapi karena kecintaan kita. Biarlah kita tidak lupa kata Hutabe, kata masing-masing. Itu nanti tarik ini bola. Itu tadi, oh, buku. Si botak. Dari kota di Samosir, Hutaputu di sini kau. Hei, taringot di Bangkalan, taringot di Pangururan. Anggiku, anggiku tanduk. Terima kasih, Tante. Iba lanjut tinggal di hutan, lapang sidongan magodang, bermeang-meang di haunan. Senang lagi. Mangutung gadong dohot cabe ratata, dohot dongan mansai sonang tahe. Mulai siang bangunan, Mauliate, mauliate tulang. Yang tahu kita nyanyi sama-sama semua. Tari, tari, Sihotang mana dia semua ya? Tinggal di hutan. Tari, hutan. Kita resapi masing-masing ya. Tinggal di hutan. Tepuk tangan untuk KRRI. Nambah lagi. Iya. Lagi nggak? Bagaimana? Lagu kedua apa? Apa? Pokokna lagu ni lagu top. Pasti disuka. Pasti disuka. Jadi, itu, itu. Molo ketua panitia mangula sian Januari sampe bulan 5, turun berat badan mamingkiri pesta bona tau. Mamingkiri dana na hurang. Wah, paidaon ma tu ketua i songon i. Siap. Erwin, untuk lagu berikut kita minta dulu para bapak ibu untuk membantu menambahi dana. Pekerjaan panitia. Iya. Ito, ito, ito. Maju, maju. Ito, tadi ada pesan dari berenya. Ya. Karena tidak bisa datang, sampaikanlah sedikit 1 juta. 100. Iya. 100. Ya, salam kembali. Maju, maju, maju. Ya, jolo tabaen jolo sa. Oh, siap, siap. Maju, Nixon, tiga, Nixon. Lagu judul? Ini dia. Rahasia. Pasti enak dibawakan R&B. Amang Inang, asal dibaca waktu jolo ini. Lagu ini luar biasa dan yang saya tahu, angka tulang si Otong sude, angka tante mempunyai roha na burju. Betul, punya hati yang betul. Setahu saya, pomparan ni Raja Oloan luar biasa semua. Iya. Amin. Iya. Ito Nenti. Ya, ya. Kan? Sama Amangboru dulu, Amangboru Simbolon. Jadi Amangboru horas, boru Hotang. Kalau kami Sihotang Parkalibatan. Tapi mama papa udah pulang. Horas tulang. Ompungku boru Mangara. Gimana, gimana? Ya, ini amang adalah bendahara di sini. Wah. Jadi, molo tu amangboru, yang perlu baik tu. Jadi, mambeda tu amangboru, tu amangboru, boi do manganju. Oke. Amangboru na burju. Amang. Na ganteng. Tabo na ia ke molo manganju amangboru. Dan setahu aku amangboru tuh paling sayang sama. Betul. Betul. Bagaimana biar acara kita semakin luar biasa? Iya. Karena panitia masih begini, Amangboru. Aku tahu Amangboru pergumulan ini kan. Iya. Kami hanya menjalankan misi, ya. Iya, ini dia namboru, no? Namboru. Mana kan namboru biasa? Oh, si namboru, namboru. Iya. Kita harus permisi sama namboru. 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 Ya, kita lanjut dulu. Pasti namboru, tunggu namboru datang, kan? Iya. Ayo, Pak. Ya, nggak apa-apa. Ada lagi? Nggak apa-apa. Parrodo, bicara atau tidak? Sekjen Jabodetabek. Wow. Maramang kau, kan? Iya, horas ma. Ima, maramang kau tu, amang, kan? Molo marmutusan, lomo-lomona do. Betul. Lomo-lomona, kan? Toh? Baik. Martulang, toh? Boru-boru. Horas, tulang. Ompungku boru Bakkara, tulang. Boru Bakkara ompungku. Bakkara. Boru Regar do, omak boru Napitupulu. Raja Napitupulu. Jadi kami, boha do baen tulang, asa las roha ni panitia, asa muse marbuku kan. I do, jadi sadia ma amang. Udah. 1 juta, 1 juta. 1 juta. Namboru kah sudah datang? Oh, bukan. Namboru. Oh iya, iya, iya. Oke. Kita aja. Kita nyanyi dulu. Ya, nyanyi dulu. Kita nyanyi dulu satu bait. Ya. Horas namboru, amang, uli nai namboru. Ketua. Nggak apa-apa namboru kena ini, yang penting aku salaman sama namboru. Uli nai namboru kan, amang, oh, ya. Ya, pokoknya nomor siap, boy, langsung terus. Yuk, kita sambil nyanyi. One, two, semua. Luar biasa, kita semua di sini. Nah, Abang Hendrik Sihotang, abangku. Molo abangku, bajar na ho, tolong, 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 tolong. Abang Hendrik. Horas, Abang. Horas, Tulang. Horas, Abang. Tulang. Abang dulu. Tulang, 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 Tulang. Kedua, Sihotang se-Indonesia. Luar biasa. Apa kabar kita? Bang Henry, jadi, ala ro dison, ya, apa coba bertokan? Tu Batak, berapa puluh detik? Betul. Berapa puluh detik? Berapa? Berapa? Sihotang berkalimat di dalam. Boleh, gitu. Apa sih, Pak? Jadi, semua yang saya terima doa orang tua, Bapak. Asal itu. Itu, oh, Pak, betul. Molo Sitiotio, betul. Di angka boru do maniop sude, gabe mangusi. Mangusi bocor tu kakakku. Na dunia na tu aku. Dunia ya, Ceng. Amang Anda, horas. Horas. Toh, kita kasih lihat dulu. Ya. Halo, Ito. Halo. Tulang, na tulang. 1 juta. 1 juta. Martoba jolo hita. Martoba jolo hita. Luar biasa, melihat itu. Kalau dari Josinetin tadi 1 juta, iya, saya dengan itu dari 1 juta. Iya. 1 juta dari kami, alai. Ditulis dong. Ise, ise. Ise, ise, ditulis kan? Iya. Unang, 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 ise, ise, ise. Iya. Jadi, asal apa tuh? Ise do support kita, baik. Oke. Itu ke sana dong, Pak. Oh, iya. Iya, iya, iya. Ulang menunggu loh, ditanya. Ulang menunggu ditanya. Oke, tulang. Bang Horas, Ama. Ma Bujang, horas, Ama. Horas, Ama. Bang, marhata do kan? Horas, Ama. Pertandingan. Yang terakhir, ayo. Martoba jolo hita. Itulah kasihan. Tarik, musim angasa langsung tembak. Silang angasa, silang angasa. Olo. Sadia tulang. Dokter ma tulang sadia. Jadi Bapak, sadia do baen tu Bapak, rumah tu Bapak itu tu Ama. Barang apa tu, barang apa, sadia, sadia, musik kok. Sama tu tulang. Iya, musik kok, Bapak. Iya. Sadia do Bapak. 1 juta dari Amang. Amang Lomo. Bang Ewang 1 juta. Boru Nainggolan. Bah, Boru Nainggolan. Oke, dari Amang. Bang Martin. Oke, Dokter Mama. Oh. 1 juta. Mau ya. Boleh ada juga. 1 juta. Iya, iya, 1 juta. Isi, isi, isi. Kurasa langsung tunjuk tangan, ya. Iya, yang di belakang. Iya. Itu, itu. Apa kurang 5 juta? Mantap. 1 juta. Itu benar, kita ke belakang juga, siapa tahu nih. Kan mereka hari ini kok nggak ke belakang gitu. Betul, betul. Siapa tahu kita. Iya, iya, iya. Oke, Pak. Apa? Sekretaris panitia. Gitu kan. Ini apa, apa tanda? Ada tulisan panitia. Iya. Horas, horas, kakak. Sebenarnya adikmu ini sama. Mana Bang Jun? Bang Red. Horas apa? Apa? Bang, nyanyi sini, Bang. Sadia, sadia, Tante. Sadia tu. Wah, ise do? Tu kakak do? Oke. Iya, kakak. Oh, sadia tu. Kakak namanya Ompuro. Baik, Mak. Jadi dua. Sian ampara. Dan tulang, dan tulang. Ampara dulu. 1 juta sian tulang. 1 juta rupiah. Ita bereng dah dulu, tanya dari nantulang. Sadia nantulangku hasian, amang, uli na i nantulangku. Sudah 1 juta dikasih Pak Robert Sihotang. Oke, Pak. Oke, itu sudah cukup. Oke. Oke, oke, oke. Iya. Siap. Iya. Jolo tu amang Simbolon pe ahu, parjolo malo tu amang kedua, jolo tu amang makan. Mana yang menurutku? Aku ingin kenal juga. Atau diwakili tu amang boru, apa lah, diwakili kan? Oke. Tanya amang, ada jalan pulang. Kami tanya amang boru maksudnya. Siap. Persoalan ini agak runcing. Horas, asa las rohanta, boi ma ingkon tu amang boru kan. Olo. Huboan do, nga masih janda kami, boi ma ingkon apa itu kami. Atau ada lagu permintaan amang boru, ada lagu. Ima martobat jolo hita, hebatna boru Sihotang sangat mencintai. Jadi amang boru ingkon jolo do dengan amang boru. Gitu kan. Atau molo songon i. Tu ampara niba, amang Irjen Sihotang. Jadi ro ma, Pak. Bagani boto. Iyalah, ito, para sitongku, para sitongku. Iya. Boru Jutak. Boru Jutak sini dulu nyanyi. Boru Komedo, sadia, salah seorang juga. 1 juta rupiah. Boru Jutak mau nyanyi. Jadi, Bang, aku tahu. Ada anak kita tuh, biarlah tampannya ada gaya abang ini. Oh, kita satu kece tuh. Kita lihat sini. Ini para makmur. Dia sudah bekerja, dia dari UI, cum laude, kerja di BRI. Wah, luar biasa. Gak apa-apa, anak muda juga bisa menyumbang berapa pun. Oh, iya. Sukacita. Betul. Ayolah, bau aja ngasih. Untuk keluarga. Bau aja ngasih. Bau aja ngasih loh. Ayo, para makmur. 1 juta. Belum sihotang 1 juta rupiah, masih muda. Anak kedua. Sekarang borunya, borunya punya satu kali. Tante, Tante, pertanyaanku adalah kenapa kubiarkan Tante melanjutkan lagu itu? Adong do lapatanna. Ditaba Tante ma saotik nai muse. Sadia Tante kuasia na burju na uli yang suara bagusnya. Iya. Tambahlah Tante atau siapa ke Tante yang lain itu, Tante ini. Siapa Tante? Ayo Tante. Oke, bere. Iya, untuk bere yang bere. Oh, berenya. Berapa sayang? Tadi kan udah. Oh, tambah lagi. Oh, ya Allah, cakep banget. Cakep banget, subhanallah, Yesus, baru kita. Nyanyi, nyanyi. Ayo, ayo. Suka apa? Yang penting, hah? Ya. Dia menyumbang. Dia menyumbang. Oh, nggak usah nyanyi, tapi mau memberikan dana katanya buat akar tulang. Tulangnya, kan? Tulangnya, kan? Berapa sayang cantik? Loh, apa 50 juta? Loh, nggak apa-apa dong, itu doa kita, amin. Terima kasih. Puji Tuhan, 500 ribu dari Naposo, luar biasa, kita beri tepuk tangan. Diberkati ya, sayang, diberkati ya, Bapak Ibu ya. Bisa, bisa. Oh, bapaknya. Ketua. Mana? Iya. Tuh. Untuk abang aku, Sihotang Tanjung Priok, Ampara. Sadia ma baenon taba tuhu. Mauliate, nunga dipasahat hamu tu hami, naeng manumbang hami. Di ginjang ni ginjang, sian ginjang, sian ginjang ni ginjang, sian suri, pasahat hamu tu hami. Anggiat ma dibasabasa hamu, mauliate. Mauliate, mauliate juga. Iya, iya, apa jadi? Tuh, ada lagi katanya. Iya, jadi tu Abang Hendrik juga ro muse mandapothon. Bang Hendrik. Oh, atau enggak? Mau nyanyi apa? Kita tulang, mana tulang nyanyi lah satu lagu. Iya, Abang. Ayo, lagu apa kita? Ditambai hami ma 4 juta, gabe 5 juta. Terima kasih, Tulang. Oke, dah, mari dia. Terima kasih, Tulang. Terima kasih, Tulang. Sehat-sehat. Ayo. Nah, ini nih, aku udah kunci kanan kiri. Ini saya, Bapak Luis, sama saya, Bapak Luis. Sini, sini, sini aja. Pihak kami memberikan air mineral dan teh pucuk tadi semuanya. Sini, semoga ditambahkan berkat pada kami. Jadi, Margogo. Margogo. Ini dari anak saya satu-satunya, ini Ama Luis, saya Opo Luis, dari kami 10 juta. Mauliate, Bang. Mauliate, Bang. Mauliate, Kakak. Mauliate. Mauliate. Mauliate, Amang Uda. Horas, Amang Uda. Molo ro marhite ida. Apa harus, harus. Semoga diberkati kita, kita banyak. Iya, dari abang aku, Abang Handi Sihotang, 500.000 rupiah, Bang, coba, coba kita. Boleh, Bang. Boleh. Iya. 500. Boleh, iya, Bos. Sadia. Syukur, Bang. Iya. Horas, lae. Lae, apa ini? Laeku, horas ito. Itongku boru Hota. Bang, molo ito ndang boi dijual. Aku sama itongku lah nomorna. Iya, Sitohang. Iya, Sitohang. Itongku boru Sitohang, kan. Itongku, berapa itongku? Pengantin baru. Molo ro lae kan, ndang boi dijual. Berapa itu untuk tambah ke panitia. Oh, pengantin baru, Pak. Pengantin baru itu. Iya, 1 juta rupiah. Oke. Dan sekarang ini terakhir dari Ketua Umum Panitia. Ya. Mauliate tulang, mauliate tulang, mauliate. Iya. Mauliate sude angka tulang dohot nantulang. Saya mau dengar sekali lagi kita nyanyi sama-sama. Margogo. One, two, Margogo. Pasti tu lahona. Lebih jelas lagi untuk angka natorasta. Di roha. Di roha. Unang taon be. Songon na. Ungkapan terima kasih kita untuk natoras kita. One, two, three, mauliate semua. Lebih keras, yuk. Pasti tu lahona. Kita duet ya, gantian ya, yuk. Satu, satu, sude tangiang i, Tuhan gelemo. Satu, satu, sude tangiang i, Tuhan gelemo. Tepuk tangan untuk kita semua, terima kasih. Horas. Jasorbas Sihotang boru Siregar. Dua, Jakob Sihotang boru Sinaga. Tiga, Nyonya Anton Sihotang boru Pasaribu. Empat, Halomoan Sihotang boru Nainggolan. Lima, Nyonya Mary Sihotang boru Butarbutar. Enam, MD Sihotang SE ME boru Sihombing. Tujuh, Jasmine Sihotang boru Sihotang. Jasmine Sihotang boru Salamanurang dong. Boru Sihotang. Salamanurang, boru Sihotang. Almarhum. Lapan, Iwan Barita Sihotang boru Manihuruk. Ya. Lanjut. Ini. Penyerahan kenang-kenangan kepada Ketua DPC dan Ketua Sektor. Nama-nama yang disebutkan harap maju ke depan. Satu, DPC Jakarta Timur satu, Ketua DPC Japatil Sihotang dan tiga Ketua Sektor. Dua, DPC Jakarta Utara, Ketua DPC Sahap Boktor Sihotang dan 11 Ketua Sektor. DPC Jakarta Timur tiga, Ketua DPC Tagor Sihotang. DPC Tangerang Raya, Ketua DPC Mangasa Sihotang SE MM dan satu Ketua Sektor. DPC Jakarta Timur dua, Ketua DPC Dinso Sihotang. DPC Jakarta Timur empat, Ketua DPC Samsudin Sihotang. DPC Tangerang Selatan, Ketua DPC Herbinus Sihotang SE ME. DPC Cilengsi, Ketua DPC Baktiar Toni Manahan Sihotang dan dua Ketua Sektor. DPC Bekasi Kota, DPC Boy Pungga Raja Sihotang, SSI MM. 10 DPC Bogor, Ketua DPC Johnson Evansius Sihotang dan tiga sektor. DPC Kota Depok, Ketua DPC Sahat Sihotang dan enam sektor. DPC Jakarta Barat, Ketua DPC Sintua Benyamin Sihotang dan empat ketua sektor. DPC Ciledug, Ketua DPC Robertus Sihotang. DPC Jati Asih, Ketua DPC Janekson Sihotang. DPC Bekasi Raya, Ketua DPC Doktor Biner Sihotang SH MH dan 17 ketua sektor. Semua ketua DP dan ketua sektor maju ke depan sesuai dengan urutan masing-masing. Foto, foto, ya. Ada dua-dua nih. Ayo, sudah berdoa. Oke, kembali ke tempat. Mauliate ma teman-teman. Mauliate ma bapa nami dohot inang nami. Oke, sekarang DPC Jakarta Utara agak maju ke depan. Ketuanya Bapak Sahat Doktor Sihotang dan 11 ketua sektor supaya maju ke depan. Sahat Doktor Sihotang dan 11 ketua sektor. Ada namanya, ada nama. Kalau salah nama nanti boleh diganti ya. Oke, mana? Jasmian Sihotang. Sektor. Robertus Sihotang. Na pasahathon pasu-pasuna. Musik. Uda Windows. Abang Damri, ya, dipersilakan. Ada hadiah hiburan juga, ya. Buat teman-teman yang belum dapat juara, jangan berkecil hati, ya. Oke, langsung kita siap-siap membacakannya. Pada hari ini, Minggu, tanggal 31 bulan Mei tahun 2026, bertempat di Gedung Serbaguna Mulia, Jakarta, telah dilaksanakan Lomba Tortor Batak dalam rangka memeriahkan Pesta Bona Taon Pomparan Raja Sigodang Ulu Sihotang dohot boruna. Dewan Pimpinan Daerah DPD se-Jabodetabek tahun 2026. Berdasarkan hasil penilaian Dewan Juri yang meliputi, satu, ketepatan dan kerapian gerakan. Dua, keselarasan dan keseragaman gerakan antar anggota. Tiga, penjiwaan atau mimik wajah dan semangat menari. Empat, kesesuaian gerakan dengan iringan musik. Yang kelima, variasi gerakan tortor. Setelah dilakukan penilaian oleh Dewan Juri berdasarkan kriteria yang telah ditetapkan, maka Dewan Juri menetapkan hasil pemenang lomba tortor sebagai berikut. Ini kita panggilkan dari juara harapan tiga, ya. Ini kira-kira siapa nih? Kita nggak tahu nih nomor, DPC mana, DPC mana. Hanya yang kita tahu nomor urutnya saja. Sebenarnya ini nilainya hampir sama semua, hampir sama. Jadi sama-sama jago semuanya. Ya, untuk juara harapan tiga jatuh pada nomor urut 12 dengan nilai 421,85. Iya. Jadi saya, apa nih, nomor urut 12, ya? Juara harapan dua jatuh pada nomor urut, masih ada di sini, ya? Nomor urut 11 dengan nilai 431,55. Beda dikit, kan? Beda dikit. Untuk juara harapan satu. Juara harapan satu jatuh pada nomor urut 14 dengan nilai 445,1. Ya, selamat ya buat para juara harapan ya. Kita memasuki urutan tiga besar ya. Untuk juara tiga, kira-kira siapa dia? Juara tiga dengan nilai 446,3. Tadi 445, hanya beda sedikit. Berarti hampir bisa di juara tiga, ya. Juara tiga dengan nilai 446,3 jatuh pada nomor urut dua. Juara tiga. Dengan nomor undian nomor 2, ya. Juara dua atau runner up, ya, dengan nilai kita masuk sebagai juara satu lomba tortor Pesta Bonatahon Sihotang pada tahun 2006, ya. Juara satu lomba tortor Pesta Bonatahon Sihotang 2026 dengan jumlah nilai 449,5. Masih beda tipis dengan yang tadi. 449,5. Jatuh pada nomor undian. Siapa kira-kira, ya? Ada yang merasa ini sekarang ini siapa? Iya, untuk juara satu ini memang agak istimewa nih, katanya harus sama-sama kami ngomongnya. Nilainya tadi 449,5, ya. Jatuh pada nomor undian nomor 10. Oke. Selamat untuk nomor undian nomor 10. Juara satu lomba tortor Pesta Bonatahon Sihotang 2026. Ini juara satu dari DPC mana nih? Nomor undian nomor 10. Bogor. Juara dua. Jaktim 1. Timur 1. Mantap. Juara tiga. Oh, Jakarta Utara. Juara Harapan satu dari daerah mana? DPC mana? Kota Bekasi. Yang kedua, Depok. Yang ketiga, DPC mana yang ketiga? Nomor undian 12. Iya, untuk peserta yang belum dapat suara, ada juga nih hadiah hiburan, langsung maju ke depan ya. Nomor undian nomor 5 dengan nilai 393,46 dan nomor 6 dengan nilai 383,45. Nomor 15, 381,7 dan nomor 93, 378,45. Ya, untuk undian nomor 5, persilakan ke depan untuk menerima hadiah hiburan. Undian nomor 5. Untuk pertama, undian nomor 5 atau nomor 6, persilakan ke depan. Oke, nanti kalau, ya, demikianlah untuk acara lomba tortor Pesta Bonatahon Sihotang se-Jabodetabek. kepunyaan Nyonya Sintua, Nyonya Ketua Panitia, Inang Mahulae. Oke, sudah dapat nomornya, tinggal mencocokkan ke database. Database yang di-print out. Beruntunglah keluarga yang mendapatkan datangnya dari DPC Jatiasih. Mana? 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 Keluarga Rigen Tambunan boru Sihotang sambil memberikan hadiah. Kita undi lagi nomor untuk mesin cuci. Iya, selamat untuk keluarga dari, nomornya sudah dapat. Cocokkan database. Untuk mesin cuci, ah, ini cocok banget ini ke Jakarta Utara. Jakarta Utara. Selamat untuk keluarga T. Habeahan boru Sihotang. Sudah pulang. Aduh, rezeki nomplok. Kita ulang. Oke, ulang lagi, udah nggak ada. Ya, nggak ada. Cabut lagi, cabut. Atau bantu, bantu. Pelan. Nomornya sudah dapat, tinggal cocokkan database. Nah, ini kembali nih, mudah-mudahan ada. Selamat untuk DPC Tangerang Selatan atas nama keluarga A. Joana Sihotang boru Simbolon. Pulang. Ya, tolong dibantu, digeser. Pesantren. Oke. Yang sebelah sana. Sambil proses memberikan mesin cuci untuk kulkas jatuh ke Tangerang Raya sektor 1. Keluarga A. Pensiun Sihotang. Sahali dua. Serius ini. Selamat untuk abang muda, keluarga Sihotang. Oke, saya tahu loh nomor saya. Cabut lima langsung. Lima. Oh, testing. Testing satu. Saya. Ini berapa? Ah, ini. Ini aja. Ya, oke, ambil satu. Boleh, Pak. Mudah-mudahan nanti sana ke. Tet, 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 tet. Musik. Motor. Sini. Aduh. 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 Bye-bye, Meme. Selamat kepada keluarga. Mudah-mudahan ada orangnya di sini. Dari Bekasi Raya, sektor 17. Bisa dipakai mangkal di Pekayon. Atas nama keluarga B. Situmorang boru Sihotang. Teneneng, teneneng, teneneng. Enggak, kalau ini harus divalidasi dulu. Jangan kita main enggak-enggak dulu. Tunggu sebentar. Saya, oke. Wah, mana lagi? Oke, bisa. Angkat, Ketua. Oke, atau apa, Ketua? Mana boleh pilih ini? Nah, ini, waduh. Nah. Nomornya. Ya, selamat untuk yang berdomisili di Bekasi Raya, sektor 3. Atas nama, oh, nama, ini nomor ini sudah dapat hiburan, hadiah hiburan. Nah, ya. Nggak usah khawatir. Bekasi Raya, Pak. Yang belum dapat hadiah, jangan berkecil hati. Mudah-mudahan 2 tahun yang akan datang, Sihotang akan berulang tahun, hadiahnya mobil. Selamat untuk keluarga yang mendapatkan motor. Bisa pakai dua. Ya, simbolis kami serahkan di sini untuk keluarga yang beruntung. Amang Sianipar tadi ya? Sianipar boru Sihotang. Hebat banget ya. Mimpi apa tadi malam? Oke, selamat kita ya. Iya, siap. Oke, boleh. Tim Yamaha mau sesi foto untuk pemenang hadiah Yamaha. Dia mau foto dulu dari tim Yamaha, mau foto. Silakan tim Yamaha. Ya, itu di situ. Foto. Mana sesi fotonya? Oke, ini sebentar dari Yamaha. Iya. Selamat untuk keluarga kami. Ya. Songon i ma ujung ni ulaonta sadari on. Mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Raja Sihulahula Sihotang, boru se-Jabodetabek. Molo tung marsirang pe hita sian inganan on, Tuhanta ma na mandongani pardalananta, na mamasumasu hita, dao sian partuktukan, dao sian angka habahaba, sahat hita tu bagasta be di bagasan las ni roha, pajumpa dohot angka keluarga. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta on di bagasan na uli on, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Jadi, mauliate ma parjolo tadok tu Amanta na martua Debata, di saluhut asi dohot holong ni rohana. Sian na sogot sahat tu bagasan tingki on, boi hita di bagasan hahipason. Di hamu amang pande nami, tangkas do tutu boi mardalan ulaonta di bagasan tingki on. Molo pinaihutihut ndang ala ni gogo manang ala ni malonta, alai asi dohot holong ni roham, roha ni Tuhanta do na mandongani hita. Di bagasan tingki on pe amang pande nami, naeng ro ma hami pasahathon di na laho manimpuli ulaonta di bagasan tingki on. I ma dohonon di na manangke gondang di bagasan tingki on. Molo tung songon on pe amang pande nami na boi tarpatupa hami di ulaonta di bagasan tingki on, songon pasituak na tonggi di hamuna pargonsi nami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Molo tung pe adong di angka na hurang lobi amang pande nami di ulaonta di bagasan tingki on, unang ma humora pasupasu ni Debata tu hita. Antong sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat ulaonta mardalan dohot denggan di bagasan dame dohot holong. Sahat ma hita tu parhorasan, jala sahat ma hita tu panggabean. On pe amang pande nami, mangarade ma hamu asa ro ma hami pasahathon. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamuna suhut bolon nami. Memang bona rio musik on, musik ni Sihotang do. Alai mauliate ma di Tuhanta, di haporseaon hami mandongani ulaonta di apala tingki on. Molo tung adong na hurang lobi sian hami bona rio musik mandongani ulaonta di apala tingki on, mangido maaf ma hami, anggiat ma tu ari na ro dilehon Tuhan hahipason dohot habisuhon laho melayani angka ulaon na denggan dope tu joloan ni ari on. Alani suhut bolon nami, hami mandokkon mauliate godang do di Tuhanta, nangkin denggan do tabuhai ulaonta, jala dioloi Tuhan do angka pangidoanta. Asa dohonon ma antong sidok ni natuatua, silalang uruk-uruk ninna silalang aek Toba. Dakdanak ndang adong marungut-ungut, natuatua sude marlas ni roha. Alani tong ma songon pangkataion nami na parjolo i, dalanta mandok mauliate do tu Tuhan i, ala denggan ulaonta di apala tingki on. Asa denggan tabuka, denggan tatutup. Tong ma hita martangiang di bagasan rohanta, asa lam dipapatar Tuhan do angka sahala ni ompunta tu hita, angka silas ni roha. Alani Dibaen hami ma tong songon gondang patudu. Mandok ma hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Jadi, mauliate ma amang, sangke hamu ma uni-unianta manang gondang sabona tapatupa di ulaonta on di bagasan las ni roha. Tingkat mardalan angka ulaonta, asa boi hita borhat manuju angka ingananta be, jala tadok ma mauliate tu Amanta Debata, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami na hutanda hami Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tangkas do Tuhan hupangkilalahon hami di pangaramotion dohot di pandonganionmu. Hami pomparan ni ompunami Raja Sigodang Ulu Sihotang dohot boru na adong di DPD Jabodetabek on. Marlas ni roha hami Tuhan marolopolop nang tondinami. Na hupangkilalahon hami pangaramotionmu dohot pandonganionmu Tuhan. Di ulaonnami sadari on, sian na hubuka hami na sogot di parsitongaan sahat tu na mangujungi, tangkas do diiring-iring jala didongani Ho hami Tuhan. Mauliate ma hupasahat hami di Ho. Ala marhite asi dohot holongmi, nunga marolopolop tondinami. Jala nunga mardalan angka ulaonnami di bagasan hadengganon. Tuhan, satongkin nai, laho mulak ma hami sian inganan on manuju ganup inganannami be. Ramoti togutogu ma hami di pardalanan. Asa tolhas hami Tuhan tu tujuannami di bagasan hahipason dohot las ni roha. Molo tung adong angka na humurang di ulaonnami di bagasan sadari on, Tuhan, marpanganju Ho tu hami. Bereng ma angka hagaleonnami. Asi ma roham, marpamuati ma roham. Sesa saluhutna angka dosa pangkataionnami, angka na so suman i. Alai urupi ma hami Tuhan, masa masisa hami angka di dosa nang di angka pambahenannami na so tama. Antong, sahat tu Ho ma Tuhan daging dohot tondinami, nang sude hami na marolopolop di bagasan tingki on. Asi ma roham, dongani hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami ni dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hita saluhutna. Amen. Jadi, baen, bareng deba hita lagu O Tano Batak.